Well, recientemente inicia un proyecto nobo cu a wordo crea mirando cu e aña aki lo tin gran celebracion di Carnaval 60 y un temporada na unda ta hopi importante pa concientisa nos hobennan ariba diferente aspectonan. Durante e temporada aki ta importante pa mayornan ta educa ariba e tereno di con pa informa nan yunan con pa cuida nan curpa, ademas di percura pa nan mes. Ta importante tambe pa concientisa otro hobennan y di e forma aki ta un modelo ejemplar den nos sociedad. Un di diamante. Un diamante ta un piedra ku hopi balor. Un diamante, manera boso sa, ta wòrdu formá bou di hopi preshon. Saka un diamante. Un diamante ta un piedra fuerte, un edelsteen fuerte. Un diamante ta bria. Anto esei ta lokual nos ta kere di nos hóbennan. Nos hóbennan ta manera diamantenan. Nos hóbennan ta bria na momento ku nan ta stima nan kurpa, na momento ku nan ta paga tino na lokual nan ta konsumí i kon nan ta bai om ku nan relashonnan ku otro personanan. Nos hóbennan ta bria na momento ku nan ta lidernan den nos pais i na momento ku nan ta desaroyá e talentonan di liderazgo ku por ehèmpel un Parlamento Hubenil ta trese padilanti. Nos hóbennan ta bria na momento ku nan tin nan ta konsiente pa kuida nan kurpa, kuida nan oido, manera organisashonnan manera Quota Aruba a bin ta hasi ya kaba pa hopi aña. Mirando e temporada ku nos ta den i e atenshon nesesario pa duna nos hóbennan, a lansa e proyekto di Youth Shine. E proyekto aki wòrdu presentá na e arena sosial konsientisando, mihor dicho konsistiendo di diferente organisashonnan ku ta kontribuí na un òf otro forma na e desaroyo di nos hóbennan den un forma positivo. Básicamente locual nos ta presenta awe ta un campaña pa e periodo nos dilanti, celebrando Carnaval 60, unda cu nos kier stimula hobennan pa bria tambe den e periodo aki, dor di ta consciente di nan curpa, dor di ta consciente di cu nan ta desaroya nan talentonan pa ta lider, gradiciendo un biaha mas cada un di e organisacionnan cu ya caba pa hopi aña a bin ta promocionando Hóbennan pa ta mas konsiente riba nan riba nan kurpa, riba nan relashonnan ku nan tin ku nan amistatnan i ku nan famia i kreando asina e self-esteem serka nos hóbennan. E self-esteem ta algu hopi importante. Na momento ku bo ta bo ta papia di un hóben ku ta bria, bo sa ku e ta un hóben ku no ta bully un otro hóben, pero ku ta juist apoyá esnan ku ta wòrdu bully na momentonan aki. Por ehèmpel, un Parlamento Hubenil, un Telefon pa Hubentut. Ta organisashonnan ku ya kaba den e periodo tras di lomba semper a pone énfasis riba e aspektonan aki di nos hóbennan. Komo e minister. Ta apoyá instansianan ku durante e último añanan ta bringa duru pa e derechonan di nos hóbennan pa esakinan wòrdu respetá. E proyekto di Youth Shine básikamente ta un gradisimentu pa kada instansia ku a kontribuí na nos hóbennan.